сени жырынгы айтайым, сюймейле сени тенглеринг. Ёзгенге бек да мен сукъланмайма, жюрекни къыйнайла кёзлеринг. Ой, жол жанында жашайса, къызчыкъ, озгъан жолоучу кёрюрге. Киши билмейин, кёкденми тюшгенсе, адамгъа жууап берирге. Юйюнг аллында ой алма терек, къызарып бишеди алмасы. Ой, менден сора сени кишиге Жаратхан Аллах жазмасын. Мен алгъыш этдим, къаргъыш да этдим, ол а мени сан этмейди. Бу жолгъа дери сынамагъан эдим, тилегим анга жетмейди. Ол бийче сындан а жауна жауады да, Бургусантдан туман къайнайды. Ол мени наныма бюгече кетип, элде тойлада ойнайды. Алты кюн болады мени наным кетгенли, ол алты ай кибик кёрюндю. Келмейди наным, аллына къарайма, кеч болду, кюню бёлюндю. Тауладан бийик а мени жюрегим, тары бюртюкден аз болду. Тойлада ойнаучу сабий санларым сапран чабакълай саз болду. Ол тас болгъанды да, тапмайма бюгюн да мешинамы ийнесин. Ол мени тенгим да ким болса да, болмазлыкъ ишни сюймесин. Тауланы башы уа Къар чыран дейди, чыранны тюбю къаяды. Бир бек эришдим, 10 жыл кюрешдим, къалмай къыйыным заяды. Эртден бла бир эртде туруп, ой, къарайма, Тебердини башында былай мийик ёсген таулагъа да. Ахыратдан ёлгенле да келип, ой, алмазла да, мен бералмама сени дунияда саулагъа да. Кёкде баргъан кёгюрчюн а болур, ой, ариуум, къанатларын жайып а келип къоннгай эди шалманнга да. Кемиз къаным ауруйду, ёледи, ой, деселе, жанымы берликме мен да кемиз къаннга дарманнга да. Ой, ой, алан бир ариу а булчукъ, ой, ойнайды да, алай болса да, былай жеркле къатыш таллада. Ой, Джаным джаратылгъанлы, мен сенден ариуун, ой, кёрмедим. Дунияда джюрюген а былай факъыр мескин джанладан. Ах, сен ариуну къошакълы да этиб, ой, къойгъанма, сени бармагъынга да бир алтын джюзюк ишлетиб, а. Менден къалыб байлагъа да барсанг, ой, кёрюрме, сени арбазынгда тай-къораланы ойнатдырыб кишнетиб, а. Кече болса кёкде джулдузланы, ой, санайма да, кюндюз болса да джюрюучю джолунга къарайма. Санга къарайма да къара кирпиклени, ой, къакъмайын, ой, арыкъ тюйюлме, темир бугъоу бла такъмайын, а. Эртден бла бир эртде туруб, ой, къарайма да ёзенледен а былай мийик ёсген таулагъа. Акъыртын ёлгенле да келиб, ой, алмазла да, мен бералмама сени дунияда саулагъа. Абындырды къара торну чыгъыш ели сагъайгъан, чыгъыш ели сагъайгъан, эки кёзю суу ичинден къарап туруп сагъайгъан. Къарешини акъ къырпагъы къурум кибик басханды. Къурум кибик басханды. Ал аягъы сууукъ сууну къуру бетин джаргъанды. Чаба туруп тыялмады асыл туугъан къара тор. Асыл туугъан къара тор. Чаба барып арсарланды тауда туугъан къара тор. Сыртындагъы юч тёбеси акъ кюмюшден эшилген, акъ кюмюшден Къара торум джол салгъанды Нарт уяны башына, Нарт уяны башына. Къаты бишген нарт къурмач береме тюш ашына. Ой, къара тор, ой, къара тор, джол джанына секирме, джол джанына секирме. Джегине тамыр сен къатсанг да, мен сизденча кекирме. Къара торгъа базыныб мен узакъ джолгъа чыкъгъанма, узакъ джолгъа чыкъгъанма. Къара тордан бошагъынчы къоргъашынча сытылгъанма. Биз чыкъгъан эдик а, ой, Уллу Басхандан джер къараб. Джюрюген эдик джалгъан дунияда, ой-ой, кюн санай. Да чыгъа келдик да, Ойрат Арбасхандан юзюлюб. Биз кирген эдик Шам Тебердиге, ой-ой, тизилиб. Биз умут этдик да Уллу Тебердиде джашаргъа. Бизге буюрулмаз мухуну да будайындан ашаргъа. Къана джаугъанды да, мухуну башы чатлагъан. Кимле минерикле некер тамгъалы, ой-ой, атлагъа? Бизни хапарыбызны, ойра, кимле барыб айтырла? Ой, Уллу Басханда ныгъышны сакълаучу, ойра, къартлагъа. Ой, ийнеклерим да мени Чегет тюзден келгинчи, Нермер тоханабыз, былай джылан джырмаз ханс болду. Ой, ийнеклерим да мени Чегет тюзден келгинчи, эки илачиним дунияны башындан тас болду. Орусбий улу да Джигитай Элмырза эл десе, энди хораланы тау артына элтиб ким сатар? Сюйген а балам да, ойра, гитче Алхаз эл десе, сары да садагъын кёкге айландырыб ким тутар? Мангырай а къалгъанды бу аз гек толу къоюбуз. Басханда этиле болур бизни джылауубуз, тоюбуз. Кёпюр а салгъан эк Уллу Тебердиге суу Тебердини, ой-ой, къуу этди. Кел, мин ариу файтоннга, Байду да минер биргенге. Эй, мен 100 файтоннга уа буйрукъ бергенме, сени биргенге тебирерге. 100 файтон бла уа барыр эм ариу, юйюнг аллына джол салып. Эй, ол тау терезенгден бир къарар эм, эки джан сюекге къол салып. Къаяда къаплан джатханлай, къамагъа бычакъ такъгъанлай. Эй, джазыуунг джетсе уа келип къалырса, джалан аякълай чапханлай. Мен таугъа тогъай салмасам ариу, тюзде файтон бла бармасам. Эй, ёлсем, къабырыма эки джарылыр, дуниямда сени алмасам. Кел, мин ариу файтоннга, хамут салгъанма сары атха. Эй, джай чиллеледе да безгек болурса, алып кетмесем наратха. Мени бал чибиним а бал этер, ой-ой, къанатын джайып кенг кетер. Эй, аджалынг башда уа, молджал тау башда, толу муратына ким джетер? Суу джоргъагъа минейим, темирден кюбе киейим. Эй, атхан тузагъыма аягъынга тюшюп, амалсыз кюнюнге тюбейим. Ой, тауну артында да джылкъыла, ой-ой, эбзе де токълу къыркъыла. Эй, ариу ала кёзюм а, къайдан келесе, базар мамукълай сытыла. Тауну артында чилле сюргенме, керекли болсанг, алырса. Эй, алтын челеклеринг, кюмюш сууагъачынг, эриксенг, суугъа барырса. Кел, мин, ариучугъум, кел, мин файтоннга, ма къобуз согъа, чайкъала. Эй, сол джанынгда кесим барлыкъма, сорсанг, джууап къайтара. Ой, ариучугъум а, къайдан келесе, кесинг кесинги сюйдюрюп? Эй, алып кетерикме ариу ала кёзню, автомобильге миндирип. Не русский я, но россиянин. Да, все мы россияне, хотя по национальности и не русские. Ведь родина наша — великая советская Россия, и неотделимая частица её — Карачаево-Черкесия, наша автономная область в горах Большого Кавказа, рядом с Эльбрусом. Сосед наш, горный великан. Привыкли мы к нему, пьём воду его рек, складываем о нём песни Проникаем в недра великана. Кубань-река. Её можно величать Эльбрусовна, ведь она дочь нашего великана. Скоро ей придётся изменить привычное течение вод. Выйти на бескрайние равнины Ставрополья. И степи, забыв о засухе, подарят земледельцам 3 миллиона гектаров новых пашен. Те, кому достанутся эти пашни, добрым словом помянут строителей Кубань-Калаузской оросительной системы, в том числе и вас, Иван Филиппыч Егоров, вас, Исхан Дугуевич Доттуев, русского и карачаевца. На стройке, как и повсюду в Карачаево-Черкесии, работают люди, которые говорят на пяти языках и отлично понимают друг друга, потому что один из пяти — язык Ленина, язык дружбы народов. Новая оросительная система окажет неоценимую помощь труженикам сельского хозяйства. В горах Карачая часто случается встретить интересных людей. Добай Хаджи-Махмудович Узденов. Из года в год на Психенской горной поляне пасутся гурты его бычков. В колхозе имени красных партизан он старший гуртоправ. Среди умелых самый умелый. Что ни день, до 1,5 килограммов прибавляет в весе каждый из питомцев Добая Узденова. А их две с лишним сотни. Вон как растянулись. Ажа Каспотович Байчоров, чабан с полувековым стажем. Его старший сын Магомед. Средний Ильяс. Младший Кады. Хаби Телебековна, их мать. На попечении семьи Байчоровых 650 мериносовых овец, не считая многочисленных малышей. Вот вам и семейственность. Город Черкесск, 500 медицинских работников. В их числе известный хирург, кандидат наук Виталий Григорьевич Вальтер, хирург-карачаевка Людмила Батчаева, и целая плеяда молодых врачей. Хайрамат Байрамукова, поэтесса-карачаевка. И на тех же пяти языках выходят книги, до 100 названий в год, тиражом в 130–150 тысяч экземпляров. Трилогию «Аманат» заканчивает карачаевский прозаик Осман Хубеев. Студенты 15 национальностей живут и учатся в Карачаевске. Не зря его называют городом юности, городом студентов. А где юность, там, конечно, и песня. Эльбрус-красавец смотрит сквозь тучи в белой папахе в синеву. Этой вершиной славной, могучей налюбоваться не могу. обычный учебный день характерен здесь спокойной деловитостью. Запах свой благодатный, не спеши, подыши, подымись на озёра, посмотри наши горы, отдохнёшь от души, отдохнёшь от души. Раздолье тут лыжникам. Так мы и живём рядом с Эльбрусом.